Atur pangeksaman ing wang. Inggih pinih ajeng pinaka daging atur pangaksaman titiang, wantah ja titiang banget ngalungsur agung pangampura. Rahajeng Sang Hyang Naramurti. Asapunika naler sajeroning daging pangastawan titiang. Wantah mantuk ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Taler ring Hyang Saraswati. Tansah kinaler majeng ring linggih Ida Sang Hyang Datera Déwi, Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Déning titiang pangkah muring. Riantukan ring galahé mangkin, namawastu titiang ja mamongan purun sajeroning ngwacén daging tatua malarapan kantuk tatembangan. Mugi Ida mangicénin Dumadak dumadik malarapan kantuk pangrastiti. Pangastawan titiang kadi mangkin, mugi sih asung wara nugraha Ida Mapaica. Dagingin sarin Sané ja banget acepang titiang sajeroning pasuécan Idané, wantah ja daging kapradnyanan utawi daging pangweruh. Labda karya tanpa baya. Tansah mugi ja prasida antar sida sampurna antuk titiang. midartayang daging-daging tatwa carita, tur maning tan katibén antuk panyangkala. Kawekasing Ida pinanggih. Dumadak dumadik nyantos prasida kapungkur wekas, titiang ngamolihang puniki karahayuan lan karahajengan. Nah. Nemu hayu Manut sajeroning daging pangacep titiang, mangdané setata titiang ngamolihang kadegdegan. Lan santikaning adnyana. Asapunika naler mugi wastu setata titiang ngamolihang kasantosan, kadegdegan sajeroning pakayun. Lan tur sembah baktin titiang. Inggih. Né mangkin nglantur inggihan daging sembah pangubakti, naler pangrastitin titiang. Maring Sang Hyang Raja Kawi. Wantah suleng pangastawan titiang mantuka ring linggih Ida Sang Hyang Kawiswara, Ida Sang Hyang Kawiraja. Sang Rarita Itihasa. Sang sané ja pinih mahutama, sané prasida ngiket makadaging-daging tutur, daging-daging kekawian. Nah. Ramayana kang pinuji. Sané sampun prasida kamedalang, wantah ja kekawian utawi itihasa Ramayanané. Ida Bagawan. kekawi, Ida wantah sampun kataloktak pisan. Tan ja wénten tios mungguing pepasih Ida wantah Begawan Walmiki. Titiang nyadep pada nglungsur. Nika téhné mangkin banget titiang naler mapinunas parek ring linggih Idané, gumantiné prasida Ida mapaica. Kautaman sarin sastra. Sané ja banget gumanti lungsur tunas titiang, tan ja wénten tios. Wantah pametuan sarin-sarin tatwané jati. Karipta ring sekar alit. Sané ja gumantiné sida antuk titiang ngardi, yadin mungelin sajeroning tatwa carita malarapan antuk gagitan utawi gageningan. Nah. Murdan ipun Inggih, Ratu Ida dané pamiarsa sinareng sami. Nemuin pinaka daging bantang caritané. Watu Gangga maka nama. Manut raris kaketus yadin kapungel sajeroning daging carita Ramayanané, wantah kaucap Sang Watu Gangga murdaning carita. Lanjut mangkin. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa sinareng sami. Riwau kadi asapunika daging pangaksaman titiang. Né mangkin caritané jaga lantur margiang titiang. Nah. Sang Aritani, ia takucap makadi linggih Ida Sang Rama Déwa, ri sasampuné wénten irika maring tengahing alas gunung. Telengin Gunung Himawan. Yaning kateka ja manut, inggihan gunung sané ja kaparanang olih Ida, tan ja wénten tios, wantah Gunung Imawan. Nah. Sang Pindra Tempek lungguh. Rinapkalaning punika wénten minakadi Sang Kapiraja Sugriwa wantah ja sampun nampek rekida malinggih ring Ida Sang Rama Déwa. Kairing watek wanara. Tur maning sampun jejangkep pisan kairing olih para watek bojogé pamekas punika. Para amba parekan Ida Sang Kapiraja Sugriwa. Ya. Lan Sang Ari Tansah kinaler Ida Sang Rama wantah kasarengin olih arin Idané. Sang Laksmana. Mangiringan. Uningayang titiang mungguing kadi pepasih arin Ida Sang Rama, Ida tan ja wénten tios wantah Sang Taruna Laksmana makanami. Lan tur Sugriwa matur panembah. Ritatkala Ida Sang Rama malinggih irika maring tengahing wanané, kairing antuk panjak wanarané. Duké punika Ida Sang Kapiraja Sugriwa wénten daging atur Idané. Singgih Ratu Sri Narapati. Kadi asapuniki mungguing daging atur Ida Sang Sugriwa. Inggih, daging mapidaweg titiang Ratu Sang Prabu sané kasub kapuji maring jagat Ayodya. Mangkin titiang manguninga. Ring galah sané mangkin puniki, nawénten raris sané jeg gumanti atur uningayang titiang majeng ring Palungguh IRatu tur maning mabuat pisan. Indik sukaryan Sang Prabu. Nah, né mangkin raris sané patut kayun-kayunin Ratu, tan ja wénten tios. Wantah sajeroning pidabdab sukaryané sané patut punika margayang. Nah. Ngardi kreta setubana. Nah, gumantiné prasida raris ngulati minakadi genah sané jeg kacepang, mangdané sida raris né mangkin Palungguh Ratu ngaryanin puniki kreteg Situbanda. Puput becik Kémaon mangdané jati prasida puput paripurna tur maning kukuh pisan irika maring tengahing segara. Margi ngungsi ling ka pura. Santukan tan ja wénten malih pamargi sané tiosan. Wantah sajaba ngaryanin puniki kreteg situbandané, lamakané prasida nyurjur puniki jagat Alengkapurané, Ratu. Bala wana. Siaga. Inggih. Riwau kadi asapunika daging pawungun Ida Sang Kapi Raja Sugriwa. Kala punika para watek kapi, watek wanarané sampun pada sayaga makasami. Ya. Magebug Lengkapuri. Tur maning sampun pada sapisan buat pakenehannyané. Gumantiné ngarjek magegebug irika maring jagat Alengka Negara. Ya. Ngawaliang Déwi Matila. Sané ja dasar puniki magegebug ngungsi jagat Alengkané, wantah ja ngambil puniki malih, mangdané prasida mawali makadida Ni Diah Sita. Mangda Sang Rawana lampung. Saha nglantur raris ngepek patin meseh Ida Sang Rama Déwa, wantah ja Ida Sang Prabu Dasamuka. Ri solahnya lintang corang. Riantukan Ida Sang Rawana pinaka ratuning jagat Alengka, setata ngambekin punika parisolah sané kalintang durbudi utawi dursila. Mama. pamekas punika Ida tan madué pakayunan sané jekéman, nyantos raris ngamandung utawi ngamlaibang. Mahadewi. Maring wana. Napi naka wiwitané Ida Ni Diah Sita kapandung punika rikalaning Ida wénten jenek maring tengahing alas.